Iðavellir. Högni. Við þykjumst að vita að það tvennt. Hið óumbreytalega, Iðavellir, og hið breytilega, hverfula. Og þó það eitt og hið sama, en við vitum það ekki. Að lifa í hinu breytilega, hverfula, okkar tækifæri og leið til að þróast til fullkomleika. Við þurfum bara að vita að við erum hinir óumbreytalegu Iðavellir. Að lifa Iðavelli í lifanda lífi, það svið sem aldrei breytist, leiðin til að þróast rætt á mannsævi. Edda smá. Við þurfum að læra tæknina til að nýsa niður, vera þetta svið tær vitund. Það að nýsa niður, nota TM tæknina veitir okkur beina reynslu af hinu kyrrasta sviði vitundar. Tærri vitund sem samsviðið, allir möguleikar náttúrulögmálna. Þetta áskarður innan okkar, hvar guðin okkar dvelja. Fullkomleiki alls sem í veröld, spegilmynd fullkomnunar hins óræða. Hér nema menn frævast og fróðir vera og vaxa og velhafst, orð sér af orði orðsleita verki verksleita. Þegar við lifum þetta svið, höfum við tök á náttúrlögmálunum og guðin veit okkur stuðning. Högni. Nýsta ek nýður í þátíð og skemmtilega svipað ný sta á sanskrít sem þýðir standandi öruglega í hinu óumbreytilega, það ginnungagapi okkur sjálfum. Auðvitað þátíð, nýsta, sagt frá eftir á því óuppljómaðir menn tala ekki meðan þeir eru að nýsa niður, það gerum við hins vegar þegar við erum orðin altær. Svastja, svastaha, standandi fastur á fótunum í ginnungagapi í sjálfum sér. Svasta, standandi örugglega í sjálfum sér. Edda smá. Óðinn hár, hærri, þriði. Við ætlum að uppfylla allar okkar skildur á öllum sviðum. Margur maðurinn les orðin en skilur ekki. Margur maðurinn veit ekki hvað hann né heldur hvað hann að gera Engus. Næstu þúsund ár og ennþá eftir þúsund ár mér segist svo hugur, svo illa getur farið að þeir sem kallast fræðingar og rannsaka kvæðin okkar eftir þúsund ár, að afstaða þeirra til táknmáls og launsakna sé fyrirfram neikvæð. Og prestarnir vilja ekki sjá neina dýfti þessu frumstæða dótaríi, þekkingunni okkar. Edda smá. Helst sálfræðingar sem finna dýft sálarinnar í kvæðsögnunum okkar og kvæðunum. En einni munu heimspekingar glata skilningi á því sem hinir fornu alvöru heimspekingar tala Öll dýftunum horfin mönnum á hinum myrku öldum. Menn eru heillum hornir. Engus, menn þekki aðeins kenningar guðveldisins þegar hamræðir á þeim eingöngu. Menn verða heila þvegnir. Hið eina lifða yfirborðstal. Og veraldlegar krettur